Imbag nga rabi tayo maminsan manen gagayem ken kakabsat sa palakumata na salunat tayo nga danunen daytoy nga mensahe kadagiti pagtatayengan tayo iti daytoy nga gundaway. Ket iti daytoy agundaway isu iti may kadua nga rabi iti panagadal tayo iti tema namnama ket iti tiempo iti crisis. Ket idi rabi nadal tayo kakabsat iti may panggep iti saludsod mapagtalkan kadi metlaeng iti Dios. So nadal tayo iti libro nga sinurat ni Daniel iti kapitulo 2 nga ibagana kakabsat ijay nga iti Dios ket mapagtalkan babaen iti accurate nga panagsasaruno panagsasaganad iti panagari dagiti nasyon manipod kini Nabucodonosor iti Babilonia iti Medo-Persia iti Grecia iti Roma ket kadagiti sumarsaruno aging gana kakabsat nga iti dakkel nga bato ket dinumpar na dayjay nga ladawan dayjay tagtagainep ni Nabucodonosor nga inlawlawag ni Daniel kakabsat ket sigurado nga dagiti balikas wenno ti sasaw ni Apo Dios ket mapagtalkanda launay ket ibagana nga umayto iti pagarian iti Dios dayjay bato nga nangdumpar ijay saka ket naburak dayjay buong nga ribulto ket dimmakkel ket naipasdek itoy daga isu dayta iti pagarian ni Apo Dios nga isu iti namnamaen tayo nga agnanayon nga agarin to iti sangalubungan ket iti daytoy nga rabii kakabsat adalen tayo maipanggep iti panangkita kadagiti pagilasinan dawatek man iti panagdumog tayo iti panagkararan. Amami iti daytoy nga gundaway dawaten mi manen Apo iti nananay nga sirib nga then iti Espiritu Santo babaen iti panangkarabay na kada kami. May wanwan kami ket daytoy nga adal mi Apo ang serbida nga sadag mi maminsan pay kadagiti pamati mi. Ket pakawanen na kami kadagiti nagkurkurangan mi tapnon di kasta ket nananay kami Apo nga pagministroan iti Espiritu Santo. Daytoy iti dawat mi iti napanikanagan ni Kristo Jesus nga Apo ken matugot. Panangkita kadagiti pagilasinan iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat ket pudno nga narikot ken aduda dagiti paspasamak nga saan tayo nga maawatan ket dagitoy gayam ket pagilasinan da iti asidegen nga iyaay ni Apo Dios. Iti maysa nga agmanmaneho iti lugan ijay dashboard na adda uno ti panel board na adda dagiti indicator dijay no agblink dayjay agreden agorensen uno nya pa iti kulay na dayjay ti fuel gauge kakabsat indikar na no adu pa iti gasolina wenno awanen iti gasolina iti maysa nga lugan ken iti temperature gauge ken naduma-duma pay kakabsat nga pagilasinan ijay nga mangiindikar no anya iti mapaspasamak iti dayjay lugan ket dayjay agmanmaneho wenno driver wenno makinkuka dayjay lugan ket mapakadaan na no anya iti mapasamak ijay lugan ket mabalin nga agsakbay iti iyeg dayta nga indicator no maperdi dayta nga lugan so kasapulan nga agsakbay kasapulan nga naridam dayjay tao no agmanmaneho ken adupay dagiti naduma-duma nga pagilasinan kakabsat kastamet dagiti duduktor adamet dagiti indikasyon no adda ti sakit iti maysa nga tao kasa iti mapaspasamag iti sangalubungan ni tatta daytoy COVID-19 mapan kadagiti grocery store mapan kadagiti supermarket kitain da no nangato iti temperatura no adda iti gurigor mo ket no nangato temperatura adda ti indikar na kakabsat nga peligro iti salon at iti maysa nga tao ket iti daytoy nga rabii iti panagadal tayo kakabsat ket kitain tayo met anya dagiti indikar iti tiempo ken anya dagiti ipakita da iti asidegen nga iyaay ni Apo Dios ken anya met iti mabalin tayo nga aramiden kasapulan tayo nga aramiden no dumteng dagitoy nga tiempo kakabsat
iti may isa nga lalaki ket gimatang iti barometer na nag-order iti barometer na kakabsat ket ijay daytoy ket agnana ijay Long Island ijay New York daytoy napasamak iti 1938 ket DJ barometer nga ginatang na idi nga insigo na kakabsat ket ito do na nga ibagana nga adda iti umay nga saan nga nasaya at nga tiyempo kakabsat ket ipagarup daytoy nga lalaki nga dayjay nga barometer nga ginatang na ket perdi kaputay birumwar iti pagtayngan na nasaya at iti tiyempo apay nga ibagana nga adda iti umay nga saan nga nasaya at nga tiyempo kunana dito apay nga ibagana nga adda iti umay nga hurricane iso nga iti 1938 kunana dito agarop pitugasot nga tattao iti natay kakabsat iti Great New England dayjay mangun ko na Great New England hurricane ket kasta kakabsat iti mapasamak iti panagbiag tayo no saan tayo nga ammo dagiti pakilasinan indikasyon iti yaay nga Apo Dios saan tayo nga makapagsagsaganana iso nga iti daytoy nga rabi ket rugyan tayo iti panagadal tayo ijay Matthew kapitulo 24 bersikulo 3 ket kinunana ditoy ket isu idi addang agtugtugaw iti rabaw iti bantay dagiti olibo dagiti adalan immasidegda ken kuana nga isuda akon kunada ibagam kada kami kaanon to iti panakaaramid dagitoy ket anyan to iti pagilasinan iti yaay mo ken iti panungpalan toy lubong kuno dagiti adalan anyan to dagiti pagilasinan nga umay to nga iyaay mo iti yaay mo ken iti panungpalan iti lubong so ditoy dagiti adalan kakabsat ket damdamagen da ken ni Apo Jesus no kaano anya dagiti pagilasinan iti yaay na ken no kaano so ijay sais ket makangeg kayto kunana ni Apo Jesus kadagiti gubgubat ken damdamag iti gubgubat kitaen nyo tadi kay aglagaw ta masapol ang maaramid dagitoy ngem saan pay nga iso iti anong palan anya iti kinunana kakabsat damdamag iti gubgubat dagiti gubgubat damdamag iti gubgubat ngem haan kayo aglagaw kunana ta masapol nga maaramid dagitoy when saan nga tarigagayan ni Apo Dios kakabsat nga rigat when numapadasan tayo dagitoy nga banbanag tana sa iti ipaay na daytoy nga kapadasan no mapasamak kada tayo kakabsat no umay iti gubat iti Pilipinas sige marami marawi ato dagiti pagtataengan nga naperdi dagiti pamilya nga nadadael iti pagbiagan da ken dagiti ubing na perdi iti masakbayan da kakabsat inyeg iti sumagmamanulaeng nga bulbulan nga gubgubat ket kunana dito iti Matthew 24 bersikulo 6 nya ket makangeg kayto kadagiti gubgubat ket damdamag ti gubgubat ngem kitaen di kay aglagaw tamasapol ang marami dagito ngem saan pay naglagi pa tayo dayjay saan pay nga iso iti panungpalan kay nga sawen saan pay nga panungpalan no dikit di dayjay gijay ket pagilasinan kasapulan nga maaramid da kakabsat na ipadto ditoy ket iti history tayo kakabsat iti World War I agarop 24 ang milyones nga tattao iti natay nya ubing nataingan man iti World War II adda iti 60 milyon nga tattao nga natay ket saan pay nga ammo kakabsat nya awan pay dijay Korean War, Vietnam War, Gulf War ken dagiti gubgubat nga inyeg dagiti terrorist dagiti tattao nga nadamsak kakabsat ket dagitoy sumagmamano dalaing nga pagilasinan so medyo Matthew 24 bersikulo 7 kunana tatumakderto iti nasyon a bumusor iti sabali a nasyon iti pagarian a bumusor iti sabali a pagarian ket addanto bisbisin ken gingginet iti naduma-duma a diso
malagip tayo day adal tayo igirabi. Dayjay saka paset dayjay ribulto kakabsat. Dijayan ti saka na dagiti sanga pulo nga ramramay ket damili ken landok ket kaano man saan tanto nga agtipon dagitoy saan tanto nga mabalin nga agtipon nya da Hitler Kaiser ken na dumaduma pay kakabsat nga tattao nga tinarigagayan da nga kay kaysa iti sangalubungan ngem saan da nga nabalinan kakabsat ket daytoy iti ibunga na ya dagiti nasnasyon nga bumusor iti sabali nga nasnasyon pagarian bumusor iti sabali nga pagarian at danto iti bisbisin ken ginggined iti naduma-duma adiso uray iti Pilipinas langenen ket napadasan tayo kakabsat iti nabiit laeng iti La Union yan nya nga magnitude dayjay 5 sa 4 or 5 diyan unay nga naitunaran so adu da dagiti saksakit kakabsat nga umay pestilence dagiti aluyo, dagiti hurricane, ken naduma-duma pay kakabsat nga didigra nga umay iti sangalubungan. Nakita tayo met nya nagbuya no nabuya tayo kadagiti telebisyon iti daytoy nga edad kon iti 36 nga taon kon kakabsat iti biyag ko dito'y lubong adon dagiti nang nangyega iti uray ti daytoy nga ginaubing ko ket adon dagiti nang nangyega nadamdamag nabasbasa ken nabuybuya nga ditidigra nya dagitoy gubgubat dayjay 9/11 okay nabasamak kakabsat adto dagiti natnatay dayjay Haiti inggined dayjay Haiti na kuha tayo dayjay na damag tayo dayjay kakabsat ket adu dagiti tattao nga kayat da nga secure iti panagbiag da kayat da nga secure iti masakbayan da isod gagapuna nga iti New Zealand Britain's Guardian newspaper ket dati talana nga dagiti nababakna nga tattao ket nangarami da iti pamuspusan nga gumatang da kadagiti property di New Zealand ta pagarupen da nga sadyay addaan da kakabsat iti talge muray pay no kasta iti sangalubungan ket dagitoy nga banbanag nga nailanad iti Biblia na ipattuda ket kasapulan kuna nga mapasamak da awan kakabsat no iti lubong awan iti talged tayo so nga indingan tayo nga nalaing dagitoy iti Matthew 27:37 kuna 24:37 kuna nakas ket kas kadagiti aldaw no Noe kas tanto iti yaay iti anak iti tao anya ngamin iti pasamak iti aldaw wenno iti panawan ni Noe okay kitaan tayo adu dagiti tattao iti ket agasawa da agkakaanda agraragsak da handa nga ingkan kano dagiti mensahe dagiti iti pagpakaasi ni Noe iti warning na kapsat saan da ngayon kano dagitoy iso nga saan da nga nakapagsagana apay ngamin anya ngamin iti pasamak iti wen kasapulan nga dalusan ni Apo Dios kakabsat iti lubong manipod iti kinadangkes iti Genesis 6:5 kunana ket nakita ni Jehova nga iti kinadakes ti tao dakkel iti daga eket iti amin nga arapaap dagiti panunot ti puso dakes dalaunay kanayon. Okay. Nagraira nga minen kakabsat iti kinadangkes kes kastantumet. Iti anya aramiden ni Apo Dios iti masakbayan kayat nga dalusan dayti nga lubong manipod iti kinadakes. Ket nagdakes ti daga iti sangwanan iti Dios ket tapno iti daga iti napno iti ranggas. Kanya iti mapaspasama kakabsat iti aglawlaw tayo kadagitoy nga tiyempo. Manipod kadagiti panagugali dagiti ubing nadamsak na ranggas dagiti agtubo. Ya. Aduda dagiti paspasamak nga maputar kadagiti panpanunot da kinadamsak ket dagiti tattao iti sangalubungan saan nga may prediktar iti pagpanunot iti tao kakabsat agaramid iti kinadakes nang runa no dagiti agkasapulan launay okay
pamuspusan da kakabsat nya iti agbyag tan dayjay makunkuna nga survival of the fittest. Okay. Tayo dayta nga isot gapuna pay nga maisan no apay nga tanga dagiti tattao ket nadamsa. Gapu iti kinagamrod. Matthew 24 versikulo 8 ngem amin dagitoy abanbanag isoda pangrugyan dagiti ladingit. Pangrugyan dagiti ladingit, dagiti gugubat, dagiti bisbisin, pestilence, uno pesti, dagiti mapaspasama kitata nga pandemya iti sangalubungan iyeg dagiti virus nga coronavirus kakabsat. Dagitoy iti pagtaudan iti ladingit agladingit tayo launay awan iti talged tayo iti daytoy nga lubong. Keminton dagitoy abanag kunana iti Lucas iti 21:28 ngem inton dagitoy abanag mangrugida maaramid kumita kayo ket itangad yo dagiti ulo yo tati pannakasubbot yo umasidegen nana iti pannakasubbot yo ket umasidegen no mapasamak danto dagitoy maaramid danto dagiti kumita kayo itangad yo dagiti ulo yo itangad tayo dagiti ulo tayo tatipan nakasubbot tayo kakabsat ket nya umasidegen agyaman tayo nga dagitoy nga indikasyon gaya ket ipalagip na nga asidegen iti pannakasubbot tayo asidegen iti yaay ni Kristo nga iso nga nya mangiyeg kada tayo mangitugot kada tayo ijay langit taeng kakabsat nakasin karina ijay 1 iti Daniel kunana pa dito iti 12 versikulo 4 dengan tayo daytoy kakabsat ngem sika o Daniel unitam dagiti sao ket timbream ti libro aging gamet laeng iti panawen iti pannakatungpal ado dagiti agtaray to mapan ken agsubli ket iti pannakaammo umadunto rumang ito sa may sapay daytoy nga pagilasinan iti asidegen nga yaay ni Apo Jesus kakabsat kitaan tayo nalaing sublian tayo iti sensya kakabsat iti teknolohiya no iti ket iti computer kakabsat no madyak nga agkamali dagiti usaren nga pagi-savean iti profile dagiti files tayo dokumento tayo ket dayjay floppy disk addan salang iti 512 iti capacity na dayjay idi ket itata addan iti USB no manong nga gig so no 512 magatayo langanan nga ag times 2 dayjay may isang nga gig apo na gabgabsoon nga floppy disk itatagat nagbasit langanan nga kuha dayjay pay micro SD nga kunkunada ikumpara tayo DJ floppy disk okay kasta iti kinasiri gud iti tao iti computer ket no manulaeng nga gig iti memory na itatan ket terabyte so no ikumparam iti ay ke ginadaya may isang laptop iti katumbas na ginabsoon nga computer no idi iti TV ket anya linapigos itatan ket dipindutan kakabsat. So nga makita tayo iti panagtaray iti al-aldaw gusto kakabsat dayjay saritain na ijay iti libro iti Daniel iti 12 kakabsat nga rumang ayto panakaamo iti tao saan laeng kakabsat nga iti siyensya saan laeng iti teknolohiya uray pay iti adal nya uray pay iti na espiritualan kakabsat umado iti panakamo ado dagiti nalalaing nga tattaon agadal kadagiti sasaw ni Apo Dios iti rigat na ano daduma ket sabalin iti maturturong kayat ket isudam meten iti mangituray saanen nga ni Apo Dios dagitoy nga nasisirib launay nasirsirib da paen ngem ni Apo Dios dagiti luglugan kakabsat iti ubing kami, iti pagsakayan mi, kuliglig, kuno day tayo weapon, 6x nga sumrek, iti baryo mi. Mamindwala ang iti makalawas, ket no makasakay kami, iti day weapon, day 6x nga agkarga iti irig, apo permi nga ragragsak mi, ket itatagat ni, dagiti luglugan kakabsat. The remote,
Uray no natoy ti papapanam dito yung Pilipinas no adda iti GPS at dalakad dito internet ket matumpungan no natoy iti papanam. Nalabit at dadapay dagiti luganan nga niya. Ipisit mo lang iprogram mo mapanlatan dijay destinasyon na. Ket dayta kakabsat dagitoy ket naduma-duma nga pagilasinan. Ito duda kakabsat nga si degen iti ay iti manubot tayo ket kasapulan tayo iti anya kasapulan kabsat ken siya iti kanayon nga nakasagana kanayon nga naikumppable iti biag na iti Dios nga namarswa ken manubot. Iti Matthew 24:36 kunana ngem iti maipapan iti daytang aldaw ken oras awan iti makammo no kaanon to oray pay dagiti anghel iti langit ket oray pay met toy anak no dilaeng iti ama wen kakabsat nya san met nga naikabil iti petsa iti iyaay ni Apo Dios kakabsat no dilaeng iti makamulaeng ket isu iti nya ama ket numayat kumano adda iti date na ay ket no asidegen ay makapagsagsaga tayo. May suko tayo nga dagdagos iti biag tayo ngem saan? Saan nga naindikar kakabsat? Saan na nga impaka mo itimbaga na laeng dagiti pagi lasinan. Isod gapo na nga kasakulan tayo iti naridam. Iti Matthew 24:32 iti kayo iti higos iti pagsursurwan tayo kuna nagtoy. Pangarig na intuno iti sangana gumanusen ket patubwen na dagiti bulbulong ang buyo at itikag asideg metten. Ammo tayo nga ititikag ket asideg metten. Pagilasinan, mailasin kakabsat nga iti awanen iti tudo, agawan kasapulan nga gimpanan iti tao kakabsat no kasta agurnong kadagiti makan narigaten no awan iti nagderdiretso nga tikag kasla tinapasama iti El Nino dayjay tiempo iti dayjay El Nino ken dayjay La Niña ato dagiti nag-suffer kakabsat iti dayta ket kasta tayo met itata madikayat ni Apo Dios nga ag-suffer tayo isod gapuna kakabsat nga inpaay na digitoy nga pagalasinan tapno di kasta nakasagana tayo kan kanayon tapno madi tayo to ag-suffer inton umay han tayo nga nakasagana san tayo kakabsat nga may salakan. Kasta tayo met inton makita yo amin dagitoy amwenyo nga isu asidegen dagiti ruangan kunana asidegen iti ruangan asidegen iti manubot kakabsat ket ni Jesus simungbat ket kinunana kadakwada kitain nyo tawan kuma iti mangulbod kada kayo tadon to dagiti umay itinagan ko nga agkon kuna siya ni Kristo ket adunto dagiti ulboden da ammo tayo nagkakabsat diti Pilipinas adda dagiti tattao nga ibagada nga isuda iti Dios isuda ni Kristo kabsat awan iti nagnaganap ngem ammo tayo dagitoy paisada pay dagitoy nga pagilasinan kabsat adda dagiti naulbod nga tattao nga uray pay alaen da iti aken iti Dios nakamamas daytoy nakadadanag nga jay proverbio iti 3:5 aging gana iti 6 ket ipalagip na kada tayo kunana agtalik ka ken ni Jehova iti amin na puson ket di ka agtalged iti pannakaawat mo metlaeng kunana babsa iti Dios samuna iti naimbag para ken ka ken para kanya inyeg na dagitoy digiti nga mensahe tapno di kasta datayo ket maisagana tayo iti biag tayo kadagitoy nga tiyempo ket ikumpable tayo italek tayo iti biag tayo ken kuana iti 6 kunana ditoy kadagiti amin adalan mo isu iti bigbigem ket isu iturong nanto dagiti desdes mo no dadto man nasungkir tayo ikayat tayo ket dagiti laeng plano tayo tungpalen tayo ida addaan iti maragsakan tayo mangsurot kadagiti pagkayat tayo
puting malpak kakabsat pabasulan tayo ni Apo Dios. Isod ka po na dito'y katipagdaar na nya kasapulan nga agtalek tayo ken ni Jehova iti amin nga puso tayo. Kadagiti amin nga daldalan tayo, bigbigen tayo isuna, ket iso iturong nanto dagiti desdes tayo kakabsat. Karkararag tayo iti sumagtunggal maysa nga kasapulan tayo iti agbalin nga naridam, agbalin nga nasakbay, kadagiti umay nga tiyempo kakabsat. Iti Lucas 21:28 ngaminton dagitoy abanag mangrugida nga maaramid kumita kayo ket itangad yo dagiti ulo yo ta iti pan nakasubbot yo sidegen. Ado dagiti banbanag nga saan tayo kakabsat nga mailadawan tatan iti kinasirib umaduda hindi ket telegrama lang itataket ni one text away itata iti evangelism kakabsat care group evangelism tayo mabalinan iti online at da kayo lang kadagiti pagtatangan at buybuya at daakmet ditoy nakadayo tayo iti maysa ken maysa may danon dagitoy nga mensahe babaen kadagitoy nga teknolohiya makita tayo dagitoy nakaskas daw nga paspasamag kakabsat pakdaar da kadagitoy ket pagilasinan nga asidegen iti ay iti manubot tayo ket iti pakdaar na kada tayo kasapulan nga nya nakasagana tayo nga kankanayon gagayen ken kakabsat. Ada iti maysa nga pasamak ijay Italia iti 1959 kakabsat iti maysa kadagiti kangatuan nga dam iti sangalubungan ijay Northern Italy daytoy kakabsat ket addaan iti kangato it rose 262 meters or 860 feet above the village iti Long Aronay yaka mo no so daytoy nga pronunciation na kakabsat Long Aronay o Long Aronay. Ngem kabayatan iti construction daytoy nga dam kakabsat ket nakita na realize dagiti engineer kakabsat nga dayjay banbantay iti aglawlaw na kethan nga stable dadati crack na ket dagitoy nalabit nga mangyeg kunada iti landslide ngem nagtultuloy latta kakabsat iti pan nakaipasdek na daytoy nga dam ket uray pay kunana ditoy uray pay dagijay nga journalist. When journalists raised the alarm and warned of the possibility of disaster, those journalists were sued by the Italian government for undermining the social order. So naidarong da pay dagitoy nga journalist kakabsat gapo idijay pakdaar nga in pakaamuda posibilidad nga disaster nga mapasamak kakabsat sanda nga ingkang kano ket idi daydi nga tiyempo kakabsat nya agaro 2,000 nga tattao iti natay ijay bahon kakabsat gapo iti dayta nga dam disaster naglandslide dayjay bantay the earth moving clearly visible sign dito there would have been no loss of life at all. So if the builder of the dam had listened to the warning of engineers and if they acted when they saw the sign or the landslide, the earth moving and clearly visible signs nakita da digiti nga sign kakabsat ket nasalbar kuma iti biyag da digiti agarok nga 2,000 nga tattao handang at impangag kakabsat ket iti pinagbiag tayo iti kasasaad tayo kadagitoy nga tiyempo umanay dagitoy kakabsat nga nailanad iti Santa Biblia dagiti sasaw ni Apo Dios ket nabatad dalaunay nga mangted kada tayo iti pakdaaran na tayo dagiti paspasamak saan nga mailinged kada tayo dagiti gubgubat bisbisin dagiti peste
ken naduma-duma pay nga didigra kakabsat ken ipakamuna nga si daygan iti ay iti namarso ken manubot tayo. Isod gapuna gagayem ken kakabsat iti daytoy nga rabii iti awat ket iso iti kankanayon nga nakasagana kuma iti panagbiag tayo nga naikunit iti Dios na italaga iti Dios na iso na laeng iti makabael nga mangisalakan iso na laeng iti yan iti talged iti biag tayo. Saan kakabsat nga iti daytoy nga lubong, saan nga iti kinabaknang, saan nga iti sirin. So dikit di iti Dios na iso iti namarso ken mangisalakan tayo. Iti daytoy nga rabii maminsan pay kakabsat nga iyawak ko iti agtultuloy nga panagimdeng tayo, agtultuloy kakabsat nga panang subaybay tayo kadagiti sumarsaruno pay nga rabii iti panagadal tayo. Kaya dawatek man iti sumagtunggal maysa iti panagdumog tayo iti panagkararan. Man nakabalin na Dios mi iti daytoy nga kanito at iti maminsan manen nga italaga mi dagiti bibiyag mi. Agyaman kami o Apo kadagiti pakdaan nga inpay mo inpakamon kada kami babaen iti kadagiti sasao ket narway dalaunay Apo nga talken mi ket atoy garud o Dios kapuna nga iso kami dagiti bibiyag mi manen ken ka akang runaan padalusan manipud kadagiti papak iti baso tapno di kasta ket agtultuloy ken kanayon kami nga isagana Apo para iti may katwa nga iyaay mo. O Dios, sagyaman kami maminsan pay. Kasugbatam dagiti nga araraw mi. Aten Kristo Jesus nga Apo mi dawat mi amin dagitoy. Amen. Okay. Iti daytoy nga gundaway ket aramidan tayo dayjay question and answer kakabsat. Kadagiti screen ket dayjay tallo nga kusto iti sungbat na talong agsasaruno nga kusto iti sungbat na ita-comment kakabsat ket i-comment yo nya dagiti talong nga kusto iti sungbat na isoda iti makaawat iti load into no bigat kakabsat no kusto dayjay sungbat yo kakabsat ket i-message kayo ket dawatek iti cellphone number yo kakabsat ket iti saludsod iti saludsod ket anya itinagan Hebrew name dagiti tallo nga gagayem ni Daniel dagiti adal tayo iti rabii kakabsat iti saludsod nya ulitek dagiti saludsod anya dagiti Hebrew name dagiti tallo nga gagayem ni Daniel. Ito iti adal tayo iti rabii kakabsat. Kahit maminsan pay, comment kayo, i-like yo, i-share yo, kahit mabalin nga i-watch party kayo, balin nyo sumbatan na iti saludsod kakabsat. Kahit ito iti undaway. Maminsan pay, Diyos iti agngina, nagbag nga rabii tayo amin. Maminsan manen, gagayan ken kakabsat.